matur nuwun kerawane sedulur-sedulur jamaah, walaupun iki bawa agak mendadak karena memang kula rada wedi Gusti niki mungkin saged tekan mriki napa mboten dari jadwale takut enggak. Karena tadi pas sampai di Ki Ageng Sela OTW langsung kula nembe ngabari sedulur-sedulur dadi nggih saged gilik karena dalam kecepatan waktu segitu apa mulai teng desa wayahe panen jagung panen apa. Matur suwun krawuhane Gus Lukman niki Gus Lukman dari Lamongan. Beliaunya ini kelilingan gak iso bayangke lho. Wong kemarin itu pertemuan dengan Gus Im di Ngawi, dari Rembang, Bojonegoro, Batang, kemarin di Purwodadi, yang kemarin lagi di Jakarta. Masya Allah, betapa capeknya. Gus Lukman ini yang ngampu Padepokan Sunan Derajat Girinoto. Beliaunya ini tidak asing karena jaringannya luar biasa, baik dari berbagai torekat se-Indonesia, bahkan jenengan ngampu torekat, ketua torekat Satoriyah Nusantara ya, sebagai ketua umumnya. Jadi beliaunya ini memang jam terbangnya sangat tinggi dan matur nuwun sangat jamaah-jamaah manakib Notoati yang delalah niki di upat-upat bumi niki wadai teman-teman ngaji setiap salapan dino sekali walaupun kecil-kecilan. Alhamdulillah istiqomah sudah jalan bertahun-tahun gitu. Tiap ngat kliwon. Tuh malam-malam ngat kliwon diampu oleh Gus Salam karena saya terus terang Gus, saya ini berjalan lapangan jadi ngaji terjun langsung, mboten ngertos dalil, mboten ngertos apa, tapi Pak insyaallah lampahe kula niku njen ya wis tak resik-resiki tenang, tak jejeg-jejege tenang. Alhamdulillah lahirke sistem niki upat-upat bumi, yang mana upat-upat bumi itu sebenarnya itu sebagai jalan suluk saya, cuma karena zaman saya aliran kata kula mboten wantun ngembangke itu, karena saya dulu itu wis sakar-karuan lah. Tapi nek jenengan mesti wis hafal karena jenengan juga ngaji napa loro soro malah luar biasa. Pasti orang-orang yang mendalami torekat atau pejalan kesunyian, pejalan tasawuf pasti seperti itu. Hinaan, rintangan, fitnah dan lain pasti akan menghampiri, tapi semakin dijelek-jelekan, semakin dijatuhkan. Jika Allah ngersake berkenan, justru malah akan terlihat mana yang mutiara dan mana yang berkata seakan-akan mutiara. Jadi memang Gusti Allah niku mboten saged diapusi rakyatan. Sing tukang hapus-hapus ya luwih banget nakale ngapusi menungso. Alhamdulillah dalu menika upat-upat bumi gada sebuah kebanggaan dan kehormatan dirawuhi Gus Lukman juga Ki Ompong. Kalau Ki Ompong di bulan kemarin sudah kesini, alhamdulillah Ki Ompong juga ini dari ngetut ke Gus Jamim juga Gus Lukman semakin jauh, jam terbangnya semakin jauh. Semoga apa yang dicita-citakan, walaupun secara hakikat apa yang dicita-citakan tidak boleh dicita-citakan, tetap diistiqomai. Nanti yang mana insya Allah jadi jalan di mana jenengan diangkat derajatnya oleh
Gusti Allah. Dan obat-obat bumi adalah sebenarnya niki yayasan Gus, yayasan yang bergerak di bidang seni, bukan agama, malah justru saya bergerak di seni, spiritual dan budaya. Juga ada pendidikan, juga saya termasuk aktivis lingkungan yang mana derek menyuarakan walaupun nyatanya nggih kalah, tapi harus ada orang lah ya sebagai penyeimbang yang muncul untuk dilahirkan. Monggo Mbah Yon dek langsung pinarak Mbah. Kerawan panjenengan kula enti-enti dawuh-dawuhipun perjalanan panjenengan wong niki nggih pun ngaji sepuh-sepuh nggih panjenengan mungkin medhar sabda ngaji sing sepuh-sepuh yang mudah dipahami sedulur-sedulur nyecep ngelmune panjenengan jauh-jauh dari Lamongan. Mugi para jamaah nanti sakit memetik saripati dari yang panjenengan wedhake. Tidak terlalu panjang lebar karena jenengan ini mungkin badhe meluncur teng Bojonegoro pengaosan dengan Ibu Ji termasuk kalih Ki Ompong. Jadi niki termasuk gembel kamardikane panjenengan sekedap, mugi dadi berkah lan barokah kagem para jamaah. Wonten mawon wekdal kula sumanggaaken kagem Gus Rukman rahmatullah saking Lamongan. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi adkhilni madkhala sidqi wa akhrijni makhraja sidqi waj'al li bil ladunka sultanan nasyira. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Wa qul ja'al haqq wa zaqal badil innal badila kana zahuqa. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh, dusun Telogo, desa Dalangan, kecamatan Dodanan, Kabupaten Blora, akan kita hormati. Ya, meskipun kepada Pak Upat, selaku ketua Yayasan Upat-Upat Bumi, wonten majelis manaqib Noto Ati, yang kita hormati. Teman-teman para bapak sedaya yang kita hormati, meskipun malih teman-teman Ki Ompong Sudarsono yang kita panggung yang kita hormati. Alhamdulillah rabbil alamin, bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala bahwa pada malam hari ini kita bisa bersilaturahim, bertemu muka, bermuwajahah dalam acara sambung serawung datang para kadang ingkang wonten teng mriki. Mugi-mugi silaturahim kawula wonten guna lan manfaatipun, manfaat berkah dumateng kita sedaya. Suwun kangge Yayasan Upat-Upat Bumi. Salawatu bi salam wa kita curahkan dumateng sang kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun panjang wonten akhirat. Dumateng para bapak sedherek kawula rawuh kala niki wau remen sanget ningali pendopone, ningali alame situasine. Ini sebenarnya yayasan ini memang sudah layak untuk membuat acara besar, acara seni budaya atau keagamaan, acara sosial kebudayaan, sosial ekonomi. Insyaallah ini sudah bisa untuk
acara. Dan lokasi ini ya selain memang di desa ya, karena kita juga sangat merindukan situasi seperti ini karena saya sudah lama tidak ada di lingkungan seperti ini. Kalau niku nek wonten tempat pokoknya jauh dari keramaian kuwi kerasa. Terus kalau niku kula iki rada ngamuke niku menapa kok kayak waktu longgar itu lho. Terus kalau niku ngamuk awak kula dhewe. Terus dalam perjalanan ning ngalir radosan kula kan keng menapa robokan keng Gus Jibril mulai kula wingi atas wau siang terus geser ngene Sobo ngene Tawangarjo. Terus meluncur niki muter apa Wirosari masyaallah luar biasa jalane. Dan iki kula rada kesinggung titik. Pak Jokowi iki Pak di kula. Mosok dari dalan ra iso. Tak dukno. Setahun dalan dari tak dukno sih. Tapi ada hikmah ya. Sebenarnya kita itu kalau apa mulai dengan majelis manaqib noto hati. Dan inilah tempat pembelajaran yang paling bagus untuk situasi seperti ini. Ya, justru kita tidak menemukan yang kita belajar noto hati kok diduduno dalan sing penak urip hotel ya ora ketemu. Nah, jadi di sini saya juga belajar noto hati juga. Contohnya kalau kula ngeten iki lah mestine kudu teng Bojonegoro, tapi sakniki tasih teng mriki. Iki kudu noto hati juga. Tapi ada yang penting, ada yang lebih penting. Terus kula umpama kula jadi presiden kalih kumpul kalih panjenengan insyaallah lebih seneng kumpul panjenengan. Memang di dalam perjalanan kula ya mungkin Pak Upa juga mengalami dalam setiap perjuangan pasti ada yang namanya hambatan, tantangan, rintangan, musibah dan ujian. Tapi itu adalah hal yang pasti, yang tidak bisa dihindari. Makanya adanya perjuangan pasti ada yang namanya hambatan, tantangan, rintangan, musibah dan ujian, baik dari dalam maupun dari luar. Ya. Makanya saya mengajarkan santri yaitu dengan kitab Soro. Kitab Soro itu cara Jawa rekoso, cara Arabe dadi. Sapa gelem rekoso mesti dadi temen bakal tinemu. Sabar tinemu utama. Nah, kita bisa mengatakan seperti itu bukan karena saya baca buku atau niru, bukan, tapi karena saya memang sejak kecil digembleng dengan lakon-lakon seperti itu. Kita selalu haus dengan tantangan justru. Terus kalau dibanding kecerdasan kali Gusti Allah, kalau cerdas itu apa? Gampang bosan. Kamu cerdas gampang bosan. Senang tantangan. Nek wong bodoh niku tuh tapi sekali apal terus. Nek kula iki lalian. Kita selalu mencari tantangan. Nah, ternyata di balik kesulitan kita, soronya apa itu disitulah intinya pada akhirnya letak kenikmatan rahmatnya Allah seberapa besar nikmatnya Allah diberikan kepada kita. Dan kita harus bersyukur sekali pada lingkungan seperti ini, masyarakat seperti ini, secara umumnya wong abangan ya. Lingkungan wong abangan macam-macam ya, kumpul berbagai aliran, berbagai paham, kita bisa menciptakan, mewujudkan majelis seperti ini. Kita harus bersyukur walaupun tidak seperti yang kita mungkin bayangkan di majelis yang gede, yang besar, itu jangan. Sementing istiqomah, ya istiqomah. Karena istiqomah abdul min alfi karomah. Satu istiqomah lebih abdul, lebih utama daripada 1000 karomah, 1000 amal. Dan insya Allah kalau melihat perjalanan beliau Pak Upat atau yayasan ini mulai berjalan secara alamiah, ya insya Allah saya yakin ini nanti akan menjadi besar. Dan saya tidak janji, tapi saya akan berusaha maksimal untuk gimana yayasan Upat Bumi ini betul-betul terwujud, visi-visinya terwujud dari semua pasukan saya, mungkin kenalan kula ingkang mungkin nantinya akan ada acara di sini dan bisa kita ajak untuk merapat ke sini. Karena apa? Ini
zaman sakniki ya, mungkin zaman Mbah Wasi. Nah, Mbah Wasi mungkin lebih parah zaman sekarang. Ya, lebih sulit kita menghadapi alam seperti sekarang. Ini apa malah ini adanya COVID-19 ini adalah menurut saya adalah peralihan peradaban. Dan ini namanya peralihan peradaban, pergantian zaman. Nah, ini pergantian zaman, pergantian pemimpin. Nah, mulai ada kita juga akan bergeser, istana negara akan dipindah ke Kalimantan. Nah, ini juga termasuk suatu hal yang perlu kita pikirkan. Kita akan mengalami peralihan peradaban besar-besaran. Untuk itu kita harus menyongsong Indonesia baru. Ya, ini akan menjadi Indonesia baru. Saya bukan berarti kita tidak boleh pesimis, Indonesia ke depan akan hancur, jangan. Tapi justru inilah yang akan membawa Indonesia menjadi mercusuar dunia. Terus kula mulai 97 bersama guru saya Gus Malik ke Joko Sembung Padepokan Mayangkara Mojokerto, saya sudah mengibarkan yang namanya Mojopahit Bangkit Nusantara Jaya. Mojopahit Bangkit Nusantara Jaya bukan berarti kita menghidupkan hidup Buddha lagi, bukan. Tapi ide-ide Mojopahit inilah yang perlu kita hidupkan, yang perlu kita tegakkan, yang perlu kita wujudkan. Bagaimana Mojopahit itu bisa besar, ya, bisa menguasai Asia, menguasai ASEAN, sampai Nusantara, sampai Eropa. Nah ini kenapa bisa besar? Karena Mojopahit yaitu mau menerima semua aliran, semua etnis, semua agama, semua suku yang ada, sepenting gelem nurut Mojopahit. Ini termasuk Mojopahit itu sudah termasuk akhir ya, itu sudah tahu yang namanya Islam itu. Ya, makanya termasuk salah satu kerajaan yaitu Ampel Denta, yaitu termasuk salah satu kerajaan yang tidak setor upeti kepada Mojopahit. Ya, padahal itu itu bukan balelo, jadi memang diberikan keistimewaan juga. Berarti beliau sudah tahu yang namanya Islam. Jadi di sini ide-ide Mojopahit inilah yaitu politik saling kuat menguatkan, bukan politik kubu-kubu seperti sekarang. Kalau dulu mungkin zaman panjenengan sepuh-sepuh masih terlihat konflik kita, kontra kita mungkin dengan hanya Muhammadiyah, NU atau ada Masumi atau ada yang lainnya beberapa lah ya, hanya dari beberapa. Torekoh banyak tapi juga hanya beberapa yang muncul. Tapi sekarang tidak terhitung ya. Jadi pecah belah ya. Jadi bahkan sekarang tidak hanya NU Muhammadiyah atau dengan yang lainnya, bahkan di NU sendiri wis benteng cewek Muhammadiyah dhewe yang ngono ya. Dan ini saya amati semua ormas, semua organisasi, bahkan semua paham, semua torekoh mengalami perpecahan. Kalau ada ormas, LSM nopo yayasan pecah tasik maklum lho. Niki teng torekoh mawon mengalami perpecahan. Apalagi selain torekoh mesti gak usah ngomong kepentingan, gak butuh ngomong kekuasaan, gak butuh ngomong duit, tapi ternyata di situ terjadi. Kenapa saya bisa ngomong? Karena saya ada di dalamnya. Terus kalau saya menyimpulkan, untuk itu justru saya lebih banyak bergerak di acara-acara seperti majelis-majelis panjenengan yang mungkin kecil tapi istiqomah. Timbangannya gede tapi ujung-ujungnya geger perkara pendapatan. Bukan geger beda pendapat tapi geger perkara beda pendapatan. Ini yang terjadi. Jadi saya sangat optimis sekali seperti majelis yang dengan laksanakan ini pasti akan menjadi peredam, akan bisa menciptakan kesejukan, bisa menciptakan kesejahteraan. Dan saya mengajak bahwa dalam situasi ini kalau kita memang gugur Tuhan marang wong dhuwuran, ini mesti
ndelok berita ini isinya panas terus. Ya. Terutama dalam situasi COVID-19 kita betul-betul sangat dihantam lahir batin. Betul-betul tersinggung kita. Ya, betul-betul tersiksa. Tersinggung, tersiksa, wis ora karo. Kenapa? Karena kita sendiri tahu bisa membaca kaya apa sih COVID-19 ini, corona kaya apa. Antara penyakitnya dan penyelesaiannya tidak sesuai. Dari penyakit kok ngene carane iki piye? Nah, ini dan selain itu dan penyakit ini berkenaan dengan imun, daya tahan tubuh seseorang. Walaupun toh makanan cukup, gizi cukup, tapi kalau pikiran tertekan, langkah dibatasi, tetap imunnya turun, tetap blank, ya, tetap stres. Nama malah kula wong lapangan, wis biasanya murah mah dibatasi, ya stres kula. Nah, biasanya nang panggung, kayak nang panggung, wis stres. Tapi ini buat koreksi bagi kita, ya. Dan koreksi ini tidak hanya untuk orang kecil saja, tapi khususnya untuk orang-orang para tokoh agama, tokoh masyarakat, bahkan ulama. Nah, kenapa sampai terjadi hal yang sulit seperti ini? Ini berarti kerusakan ini sudah mencapai kepada ulamanya. Nah, kita ngomong ulama ya, apa? Belum ngajinya ya akeh, ya. Tapi ulama yang mana dulu ya? Jadi kita tidak suudzon, bukan. Nek kula masyaallah walaupun tak sebut elek pun bukan suudzon, karena saya pelaku yo ngrasakno dhewe. Jadi kerusakan itu sudah mencapai ke tatanan itu. Logikanya semua orang mulai masyarakat bawah sampai masa menengah sampai masa kelas atas itu semua butuh guru rohani, punya guru rohani yang disebut ya para sesepuh, mbah-mbahan, kiai, ulama. Nah, nek ulama pemimpinnya para sesepuh iki insyaallah nek gak kepejut dunya ngono wae. Ya, insyaallah semua orang masih percaya, masih gugu lah. Ya, masih sendiko dawuh. Ya, adanya tidak sendiko dawuh karena masyarakat umat sekarang sudah tahu. Ya, soal banyak kepentingan bukan untuk umat tapi untuk pribadi, untuk kekuasaan dengan membawa nama umat, dengan membawa nama agama. Banyak gerakan-gerakan sekarang ini yang memang mengatasnamakan agama untuk kepentingan kekuasaan. Saya yakin kalau para tokoh, para ulama betul-betul menyampaikan hukum, yaitu dengan prinsip dengan benar, dengan apa adanya, betul-betul dengan dasar hukum, walaupun fatal pun tidak akan fatal. Tapi kalau kita memakai akal, ditoto itu sebuti strategi apa dengan akal, itu koyak api dadine ora api. Ya. Kalau kita sekarang banyak gerakan-gerakan yang mengatasnamakan agama, itu sebenarnya sangat menyinggung para kiai-kiai kita. Ya, terutama kelompok radikal ini sangat menyinggung, dianggap kiai-kiai kita nggak tahu, ya. Padahal wong sing jeli, para syekh mawon sing jeli dengan hukum, dengan kitab itu ya kiai-kiai bisa ngene, kiai-kiai salah. Nah, yang paling jeli. Ini perlu kita sikapi, yaitu dengan menguatkan jamaah kita, menguatkan istiqomah kita. Ya memang wong ku ya ora gampang. Wong laku iku urutane donga dadi kelakuan dadi donga dadi wusada. Maksudnya kelakuan dadi donga ya apa carane perintah Gusti Allah, larangan Gusti Allah kita saged melaksanakan aturan syariat kita jalankan, aturan negara kita jalankan ya. Iku donga donga dadi kelakuan donga istighosah manaqib sholawatan tetap kita jalankan ya. Tapi munggah meneh aja kok donga tok sholawatan tok lakone ora amale ora ahli wirid ahli sampai tasbih mencolot sampai bathuk ireng tapi karo tangga susah ora ngerti wah iki soro iki ya. Makanya nek Pak Upat mungkin beliau tadi sudah mengatakan aku ora ahli dalil tapi wis eksekusi langsung sanggup lah iki malah nang amal iki jenenge kelakuan dadi donga.
Gak usah pengen nang Surabaya, sementing melaku nang Surabaya tetep teko. Nek pengen tok gak dilakoni terus ya apa? Ini kelakuan tadi donga. Jadi tujuannya kaya sholawatan mau wong banget, tapi medit ya ora teko. Ini mereka butuh sholawatan iki supaya kita cedak, kita bisa mengenal Rasulullah. Ini wis kenal Rasulullah, ngerti paham aturan-aturan sunah-sunah Rasulullah. Dawuh-dawuh Gusti Allah. Ini lewat para kiai kita, para ulama kita. Ini wis ngono ya munggah meneh nang ngone kelakuan nang ngone amaliyah, Amaliyah apa wujudnya, yaitu rasa cinta, rasa kasih sayang, rasa sosial, rasa gotong royong. Itulah wujud daripada sholawat. Itu wujudnya sholawat. Kalau sudah seperti itu, ya, ada apa? Donga dadi usada dadi wujud, gak usah Allahumma, mesti wujud. Nah ini yang harus kita praktekkan. Nek cara prinsip nek kula mlaku pesen kula biyen teng Jakarta wedi, Pak. Kula terus guru kula Jakarta iku sentrale setan. Akhirnya kula asal undangan teng Jakarta, asal tugas negara kula. Ya akhirnya kula pamitan kali kiai, salah satu kiai, Mbah kula niki ajrih teng Jakarta. Mergo terus guru kula niki Jakarta sentrale setan. Wis budal. Budal, tapi niatmu aja boleh duit ya. Wis niatmu nekani undangan dadi pelayan, niat napa tugas negara. Ya akhirnya kula berangkat. Teng mriku kula ditunjukno cara wong donya ora karo-karowan, wis cara wis hitungane kula iki miliarder hitungane ngoten. Tapi ternyata saya ndelalah mboten kepencut blas. Mboten kepencut. Padahal kula pas berangkat niku pamitan kiai wis budalon ya dengan undangan, aku reso nyangoni apa-apa, mung sangune iya kana budu wa iya kanas nasta'in. Nak budu kanggo ibadah nang menungso nang donya, nasta'in tetep nanggone Gusti Allah. Insyaallah kalau kita punya prinsip seperti itu, dimanapun saja kita bisa hidup, bisa jalan, tidak ada yang namanya musuh. Jadi cara aku sementing jenengan nglakoni, sementing aku nglakoni apik ya wis. Nek wong berjuang prinsipe kudu duwe jurus babak. Dianggap ini, dianggap ngono, sementing niatku bener, sementing niatku apik dengan cara apa? Dengan cara apapun. Wis dalan nang ngene Gusti Allah niku sak pirang-pirang kados torekoh sing mutabar niku 46 torekoh. 46 torekoh niku wiritane beda-beda, dikire beda-beda. Cara teng mriki kula dikir ana wirid apa iku lha ngono lho. Padahal niku mutabar niku sah, Tapi nek kanggone wong niku lak semerape lak tahlil tok nggih. Tahlilan manakib tiba berjanjian ngoten tok. Tapi ana wiritan sing liya-liya, wah iki aliran apa? Iku tugas termasuk kawula sebagai ketua Dewan Pimpinan Pusat Jamiah Thariqah Mutabarah Indonesia, itu tugas kula nggih ngoten niku. Di saat di desa ini mungkin ada aliran-aliran yang dianggap masyarakat itu aliran kurang pas di desa, iki dikira kok beda, wiritane beda, mangke saged hubungi kula. Oh iya iki thariqah ngene kan ngoten. Iki mutabarah napa Mbak? Mutabarah itu maksudnya sah, jadi cara keilmuan iki sanate urut-urutane sampai Rasulullah. Kita harus jeli katanya. Contoh kalau sampaikan kados Wahidiyah. Wahidiyah itu belum mutabarah. Tidak sah. Ini wonten sendiri Wahidiyah. Nah, tapi karena sistemnya yang bagus akhirnya bisa besar, manajemennya bagus akhirnya bisa besar. Sidikiyah juga belum mutabarah, itu aurat. Sidikiyah, Wahidiyah itu aurat. Nah, bukan torek karena sanadnya putus, ya, sanadnya putus, tidak nyambung ke Rasulullah. Nah itu. Tetapi karena manajemennya bagus, ya bisa besar. Nah, masuk NU sing wis jelas kok arepe kalah. Cara ngoten lho tadi. Nah, sing wis Ahlus Sunnah wal Jamaah wis jelas masuk arepe kalah. Lha gelut sak bolone dhewe. Dhewe masuk antar musala kok ora rukun. Lah ngoten. Nah, ini itu yang terjadi di mana-mana. Jadi
saya berharap dari upat-upat kami ini, dari Majelis Manakim Notoati ini bisa menjadi contoh. Ya, kita hilangkan tidak ada yang namanya musuh. Justru yang namanya musuh niku tugas kanggo kita sedaya. Wong sing ora cocok iku mesine malah tugas kita. Contoh, kula niki nangani premanisme, radikalisme dan terorisme. Kula niki insyaallah hafal. Iki wong iki tukang mendem cara ngepil ngombene pil dadi apa kula hafal. Mripate tak delok wis hafal kula. Iki nyabu to ora kula ya hafal kula iki. Iki wedokan ora ya hafal kula. Wong sapa kula salat kula wis biasa kok. Salat kula teng pasar, teng perapatan, teng lokalisasi wis yakin kula. Terus kita bisa menyimpulkan ya, bahwa perintah Kanjeng Nabi dengan Sayyidina Isna'il Ma'rufa walau safana. Gawe kebagusan sira walaupun nanggone wong sing asor, wong sing angel kandhanane, wong sing angel diatur, angel tuturane. Iku kok gawe kebagusan. Apa maneh nanggone wong sing apik. Wong nanggone wong asor, wong awon mawon disuruh apa? Kita berbuat baik. Nah, ini. Nah, terus kawula nangani sudah 22 tahun nangani preman, anak-anak nakal, narkoba, ya, itu pasien stres niku teng Padepokan kula kathah ngoten niku. Dan hampir mayoritas santri kula ngoten niku. Terus justru itu kita bisa menyimpulkan bahwa nek kita mereka rumangsa dadi wong sing ngerti, wong sing ketitipan ilmu Gusti Allah, kudu ya napa carane wong-wong sing dianggap dolim, wong sing dianggap boten sae, sing dianggap nakal iki menjadi orang yang sae, wong sing apik. Nah, itu harus kita. Wong tugase kiai niku lak napa sih? Siji donga. Nomor loro ngeling. Nomor telu napa basmine saged. Cuma kita tinggal norawani ya didongak, jangan dibenci. Nah, niki kula nidani, ana anak kiai kok nawakal, iku berarti kiai ini tahu geding karo wong nakal. Sampeyan nidani mawon. Jadi kalau kiai kok anake nawakal, iku berarti tahu geding karo wong nakal. Sama rumangsa ahli ibadah kok. Ya, kok anake nawakal berarti tahu geding karo wong nakal. Tahu ngelokno, nggak cocok bukan masalah. Semua kita kayak wong fasik, wong dolim, timbangan aku katut dolim, timbangan katut fasik, paling ngatur jarak. Tapi yang penting jangan jangan benci, ya, jangan geding. Ya. Mergo nek jenengan geding sampean gak bakal mati nek durung sampean nglakoni. Iku hukum. Nek sampean geding kalih wong ngali zina, sampean gak bakal mati nek sampean durung nglakoni zina. Sama geding wong alih mendem, sama gak bakal mati nih durung nglakoni mendem. Ya, to malih sak piturute. Nek sanjenengan mboten nglakoni, anak jenengan sing bakal nglakoni. Ya, ngoten. Jadi iki kula praktek masalah nggih. Terus kula ya kan ate ngaos teng ngene Brontok. Sing ndelah sing nyambut kula niki mantan pengedar pil koplo. Aku mau ngaji nang desa sampeyan. Sakodan takut-takut nyambut kula. Lungguhane kiai dilungguhi kabeh. Niki wong pengedar kabeh. Niki kula ngaji kula waten. Ya, terus apa? Karena apa? Anak-anak itu sebenarnya sudah tahu, ngerti dosa. Zaman sakniki gak ana alasan bodoh. Mergo apa bendina krungu ngaji lewat HP, lewat speaker, lewat televisi, macam-macam kepikir mungkin zaman bayi tasik wonten alasan bodoh tasik wonten wae. Wong gak tau metu bayi oleh bayi wong metu gak tau nyoba. Ya wis pokoke lugu sing penting melu kiyaine ngoten mawon, melu mbah. Nah, ternyata di situ waktu itu saya sampaikan seperti kata ngoten niku bahwa apa anak-anak kiai nawakal iku berarti tahu geding karo wong cacah langsung sorak kabeh semuanya. Waktu ramah tamah kula nggih matur ten para kiai, para santri ngapunten niku wau, para santri, para kiai kula jelekno. Putri kula damel nyemangati bocah-bocah niku.
Ojo kok sampai dianggap wedhus ae. Apa wedhus mrene ta? Wedhus munggah masjid. Nah, itu. Terus kula nggih pengalaman banyak anak-anak saya mantan-mantan nakal-nakal sing bertobat ternyata saged ngalahno kula. Terus luwih sae ketimbang kula kathah. Terus yang namanya hidayah niku mboten saged kok wong dikandani langsung nrimo, dikandani langsung sadar, mboten cerita, wonten ceritane. Kados bahasa kula ngoten mawon. Iki paling mungkin setahun atau setengah jenengan mangke badhe tetep ngalami atau saged menyimpulkan oh iya bener Gus Lukman kae. Nah, mungkin langsung sakniki bijing terus wujud ya, mboten saged kecuali mungkin jenengan pun nate nglakoni mungkin saged oh iya. Jenenge ngaji kok disinggung jenenge ora ngaji. Jenenge ngaji iku mesti nyinggung, sementing mboten kula niati mboten nggih. Terus bocah niku kula kakah nangani bocah nakal karena setelah tobat niku ngalahno kula niku masalah niku luar biasa. Mangane wong niku nek durung tau celuk dadi kiai, durung ketok salah. Wong niku nek wis diceluk Gus Kiai gak kok terus malah penak. Ya justru malah kula celuk Gus, celuk Kiai, celuk Ustaz niku malah apa? Ketok salah. Mergo sing kata dadi kiai dulu ini iso hujah gak iso nglakon. Dan insyaallah kula nek pengaosan insyaallah sing kula sampaikan sing memang sing sampun kula praktekaken. Terus kula mboten saged ngancam. Kula ngeten iki sinau dhisik mboten saged. Kula kan ceramah teng pundi mawon sinau kitab dhisik aku ngaji ngene. Kula mboten saged. Ya mergo kuwatir ngancam bareng. Pawale ana pesenan, Gus iku wong ngene sampun pesen ngene. Niku mboten saged. Karena kita butuh ngaji rasa. Terus ngaji sing dadosaken hidayah itu memang lewat rasa, lewat hal yang memang pernah kita jalankan. Kalau tanpa itu sulit. Nah, zaman saat ini wis kondang, tontonan dadi tuntunan dadi tontonan. Tapi jenengan buktine yo golek sing tontonan niku. Soale jenengan saat ini sesuk kula ngaji temenan aja teko apa ora. Ora ngaji ora guyone ya teko kabeh. Padahal apa? Wong guyon niku siji saged ngatosno ati. Guyon niku ngatosno ati. Majene kiai ini saiki nek guyon ora payu. Jenengan dhewe ya iso ngarani tapi tetep ngundang sing guyon. Nah, jak ngaji temen malah ngantuk kabeh. Nah, cocoke ya ngaji kalau ki ompong. Lewat wayang ana guyone. Ya memang boleh cara istilahnya. Nek cara kula jeneng saiki nek gak diguyoni ngantuk Gus. Nek cara kula mboten ngoten. Ya asline ya gak sampai sing kurang tirakat kurang. Dadi wibawone kurang. Dadi ngaji ku ya butuh ditirakati. Ngaji kitab, ngaji alat iku teng pondok cara teng langitan ngoten ya. Kalau teng mriki teng Blora ya niku nggih 6 tahun minimal 6 tahun. Munggah meneh ngene bangsa tirakatan, bangsa laku, tasik tebing niku wis tasik tabarukan teng kiai-kiai bundi-bundi golek tambahan sing teng pondoke mboten wonten. Nah, makane kita kudu sadar guru oleh akeh sementing orang banding-bandingno guru. Aja sampai mengkutus guru gak kiai ku ora. Niku kurang pas ngoten nggih. Ya walaupun kita memang punya yang namanya karisma. Ya, kiai karismatik, kiai sing memang paling diunggulkan itu memang ada. Tapi jangan sampai meninggalkan kiai-kiai yang lain. Tobat konan antobak. Wong duwe bagian dhewe, duwe spesialis dhewe. Ya. Dan termasuk di sini ini nanti kita lihat situasi ini berarti bisa untuk semua kegiatan nih ya. Dari keagamaan, dari toreko, ya, majelis taklim, majelis zikir, majelis selawat, insya Allah mampu ya, insya Allah bisa dilaksanakan. Insya Allah kalau ada sempat, mungkin malam minggu kliwon ya, acara rutinan, ya, kalau buat Jakarta, tapi di pulau ini udah apa semerat kan mesti kalau saya ketancang-ancang, Dan selama ini memang
perjalanan kula kados mekaten terus alamiah. Kula niki mbok minim kepingin. Soal rencana niku juga minim. Minim sekali masalah rencana saya harus di sini, saya harus di sini. Memang yes, mengalir mawon sesuai dengan batas corona ngeten nih. Mulai corona kula jarang teng griya. Kenapa saya jarang di rumah? Karena napa? Nggih nyemangati majelis-majelis yang kecil-kecil itu harus tetap istiqomah. Mergo tanah Jawa itu tanah sing ora kena gawe dolanan. Ya. Negara biaya sing diudeni iku mung keramate tanah Jawa, keramate para ulama, keramate para kiai. Untuk itu kenapa dalam situasi corona ini kok malah dikongkon ngerenggano barisan ya lucu toh. Ya, mestinya kudu malah merapatkan barisan. Jangan takut, ya. Ojo sampai wedi corona. Ini masalah percaya monggo, tapi jangan sampai ketakutan. Dan kita juga pesan moral ini juga lewat siaran Facebook atau YouTube. Ini juga pesan kepada para pemimpin, para pejabat, jangan ciptakan suatu hal yang bisa menakuti masyarakat. Ya. Kapan panggil konco? Sampeyan percaya karo corona? Kula boten percaya gitu sepundi Gus wong kula wingi mantun kenging-kengian. Terus obatnya apa? Di kula obati vitamin niku kalih obat minyak kayu putih caplang niku. Nah, caplang niku. Nah, yo nek delok obatnya seringan itu kenapa beritanya sengeri itu. Beritanya menangkap betul-betul ndadekno wong wedi, tapi mung obate ngono tok, ya lucu. Lah iku cara iku ala Jawa, ala tuwa-tuwa wis duwe. Iku diombeni banyu anget uyah pun mantul wae. Nah cuman ya kita harus paham, harus menyadari ada yang namanya politik nasional, ada yang namanya politik internasional. Insya Allah saya yakin Presiden kita juga sangat nangis batin dengan hal seperti ini, tapi tidak kuasa juga dengan politik internasional. Ada banyak tekanan-tekanan baik dari dalam maupun dari luar yang menjadikan seperti ini. Kita harus sadar. Dan kita ngajak teman-teman sedaya pun ngantos musuhi pemimpin kita. Nggih monggo kita dongakno. Dan mari untuk noto hati, iki perlu noto hati. Wong kalih gedhe kalih iku tapi ora cocok lah ya tetep angel lah. Susah. Tapi timbang bengok-bengok muspro gitu, timbang protes tapi gak ana gunane, ya lebih baik kita noto lingkungane dhewe. Gitu loh, ya terus wis nata keluargane, nata lingkungan. Terus pundi ini nek kula amati ini akan terjadi resesi besar-besaran. Ya. Resesi niku wis bangsane krisis lah ngoten nggih. Krisis ekonomi. Untuk itu kula ngajak teman-teman panjenengan sedaya wong desa minimal biasane nduk omah gak ana tanduran lombok ya ditanduri lombok. Mbok sayur-sayuran ditambahi dhewe-dhewe wis kanggo ngirit lah istilahnya persiapan. Insyaallah nek jenengan teng desa tasih saged teng kutha lalu wis susah mulai untuk menghadapi hal seperti ini ya. Nah niki memang rezekine wong desa jare niki. Nah kula takut Gus corona kapan gak mari-mari iki nek karo nek karepku ya sing suwe ngono. Ya gitu, moko apa? Nek iki nek corona dangu niku lak kula sing laris sesuwuke. Mergo wong wedi teng rumah sakit. Ana watuk periksa pilek, periksa wedi diarani corona. Iki nang dukun, nang kiai nang suwu. Dan ini kenapa saya kok bilang seperti itu? Karena masih jarang, masih minim orang yang sadar bahwa adanya corona adalah peringatan untuk kita semua kongkon noto atine, noto niate ilahi rabbi anta maksudi waridho kalamat lubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Bahwa niat kita memang hanya untuk mencari ridho Gusti Allah. Pengen mahabbah, ma'rifat pengen Gusti Allah. Jadi ojo kok niat kekuasaan tok urusan utang tok. Kula iki kiai gak tegus saya demo ben corona nang mari. Iku lho Pak, sampean lah jaluk cepet lah supaya sampean laris meneh ngono tok. Bukan belum sadar bahwa ini adalah peringatan. Iki
niki engken notoni ate. Nek niki kita istiqomah kita tidak kita jaga, maka pagebluk aslinya akan turun. Mergo demite modal. Nek wis kiyaine wis ora jejeg wedi corona, ya akhirnya apa demite ora sungkan, akhirnya terjadi pagebluk. Niki dereng pagebluk Pak ya. Iki dereng pagebluk, tasik ngawali, tasik peringatan, kongkon noto ati ya. Mergo salah satu termasuk 3 perkara yang akan turun sebelum pemimpin yang adil itu turun, yaitu 1 banjir darah, 2 banjir gede, 3 pagebluk. Jadi pagebluk niki istilahnya esok loro sore mati, sore loro esok mati. Ini zaman baik tasik pun menangi lagi, zaman Kistabu ya. Nah, zaman Kistabu mungkin masih pun mengalami hal seperti itu. Tapi yang benci malah, masya Allah, makanya awal 2002 walaupun tentang terus berita bahwa corona tahun ini tidak hanya menyerang orang berkerumun, tapi malah menyerang orang di dalam kamar dan ruang ber-AC. Nah, masa polisi yang menjaga kamar itu? Nah, makanya untuk memecahkan ini nanti pasti akan terjadi yang namanya pagebluk. Ini pagebluk sing budal, sing kerja, berarti apa? Kabeh wedi. Polisine yo hati-hati, kiyaine yo hati-hati. Insyaallah nek wong kuno jenengan sedaya mulai teng desa pun nate dipeseni bapak kita kados ya. Mila kula teng pundi-pundi insyaallah wonten padepokan itu bukan karena saya ingin santri banyak, bukan jamaah banyak, bukan, tapi memang strategi masang sodo lanang, mengumbali tanah Jawa. Awal corona beberapa bulan kalau hari santri nasional kawula niki ngontel Wali Songo Pak. Nyepeda hotel Lamongan Surabaya Cirebon. Dikawal bocah 6 santri 6 tadi kalau ngontel kali bocah-bocah tujuan kita nglindungan negara nomor nyuwun petunjuk ngene Gusti Allah lewat para wali-wali Gusti Allah. Badhe kembali songo kula tengene Mbah Syekh Masyari, tengene Wah Basullah, tengene Pak Karno, wangsul saking menika kula mampir tengene sesepuh kula nggih tengene kandangan Kediri menika. Nah, teng mriku kepanggih kula langsung dirangkul. Alhamdulillah Gus jenengan rawuh iki penting sangat niki mboten jenengan mboten saged sing nyampe. Nggih niki asline ngoten niki napa cara corona iki cara naga iku nyembur. Cara naga niku nyembur. Niki saking Syekh Subakir langsung Gus. Aku ewangono. Iki tumbale tanah Jawa wis mangkane kanene dulu-dulu kabeh rewangono aku ndongakno negara cara numbali negara. Numbali negara yaitu kongkon mendem napa kembang wangi kalih kembang boreh. Engken Mas teng salap kendil terus sadurunge dipendem, sadurunge ditutup diandani riyin, terus ndonga cara Jawa sak isone, ya ndonga slamet, ndonga tolak balak, ya terus nembe dipendem. Niku kedah wonten saksine sitok sing mendem. Berarti nek ono apa isare kena boreh. Kembang wangi kembang boreh ya putih kabeh bayi meneh. Wis kembali semua. Terus gitu lah. Nah, Mbak niku langsung mendem kembang niku, mendem kembang boreh, kembang wangi, salap kendil, batu dipendem, dalu niku langsung wonten naga ula ireng-ireng kalih tanggo ngene kendil niku terus pecah. Memang ada gerakan kok. Nah, iki nek kangge terus sedaya kok niku nek teng griya kenging mendem tengene ngaji griya. Ya teng desa gitu kok tempat bali desa napa teng tengah perapatan napa teng kene pintu masuk bisa insyaallah dan iki pun ratusan sing selain menjalani ya alhamdulillah kepada Islam kali Gusti Allah dan itu mboten hanya karena masalah corona tapi untuk menghadapi alam samangke. Jadi dalam semua masalah masalah makai kajian ini, makai secara pribadi, mau kali Pak Upat sakit ya, apa isyarat kembang boreh kali kembang wangi.
Ya dumateng para bapak sedaya, iki awal tahun silaturahim, ngapunten mboten saged dangu, jane kula kok. Jane kula mboten saged dangu dateng mriki, tapi insyaallah dengan situasi kondisi yang ada ini saya akan berusaha untuk silaturahim, mangke langkung kata, mangke ditambah wonten manakiban, tambah istighosa, insyaallah mangke kula bantu sarang-sarang kalih para santri, para jamaah ingkang bisa merapat teng mriki dalam dulur-dulur wilayah Jawa Tengah, wilayah Bluro kathah kok nggih. Kathah tinggal kita terus pundi carane ngoten mawon nggih. Dados insyaallah selama kita enggak ada niatan sing tanpa pamrih, insyaallah digampangno karo Gusti Allah. Dadi aja ngomong bodoh dhisik, kadang sing akeh ngono bodone piye. Nah, iku sing kadang ngoten nggih. Kula niki praktek piyambak dalam segala kegiatan kula mboten nate berangkat dari uang. Kula sampai saniki niku diharamno nyelengi duit. Nggih. Nggih. Nah, mestine cara wong umum, cara kula enggak ada anak, enggak ada bojo. Jagane ge bayar anak sekolah mawon kula mboten nangkap. Dadi pokoke wis mlaku sesuk jate piye sapa ciri sesuk. Kula dereng angsal mandek nek dereng berdiri 50 padepokan. Nah, apa nih? 50 padepokan Jawa Timur sampai separuh Jawa Tengah. Karena itu perintah perintah dan tidak bisa sampaikan di sini. Tentu insyaallah itu restu panjang sedaya yang muga kula diparingi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi walaupun toh wonten jatah tapi dalam kula melangkah nggih mboten nafsu nggih tetep seiring ridhone Gusti Allah. Nggih contoh itu mriki nggih seiring ridhone Gusti Allah wong tanpa rencana. tanpa rencana saged rawuh nggih. Cuman kula nggih bresu tak kira setengah jam teko kula iki ngene Sobo niku kula teng Godelmat niku hanya 36 kilo. Mosok 36 kilo kok 2 jam perjalanan iku ayo. Nah, nggih mesine iki setengah jam pun dugi, maksimal 1 jam lah. Niku pun dugi. Nah ini yang perlu ini PR juga kangge kula sepura peratusan kados mekaten mergo napa nek ratusan kados mekaten berarti tingkat perekonomian juga lemah ya. Untuk mungkin kita dagang juga agak repot gitu, yaitu senda-senda. Ini masukan juga untuk pemerintah, ya khususnya pemerintah Kabupaten Blora, yaitu Jawa Tengah, ya, Pak Gubernur dan juga bisa sampaikan ke Bapak Presiden bahwa jalan-jalan di wilayah Wirosari sampai arah Blora ini betul-betul membutuhkan gerak cepat ya, membutuhkan pembangunan secara gerak cepat. Ya muga-muga niki suara kula didengarkan oleh Pak Presiden ya. Nggih, ngaten mawon kang kula aturaken nggih intine monggo kita sabar, monggo kita belajar menerima, kita syukuri, kita ambil hikmah dari semua peristiwa yang ada. Hilangkan semua prasangka, suud dan suud. Wis pokoke nrimo apik ngoten mawon nggih, pokoke prasangka sae ngoten mawon. Ya karena apa? Gusti Allah niku tidak akan memberi apa yang kita harapkan, tapi akan memberi apa yang kita perlukan. Walaupun toh iku soro, walaupun toh iku rekoso, walaupun toh itu pahit, walaupun tidak kita kehendaki. Kita terus boten wonten asli donga sing gak dikabulno karo Gusti Allah. Cuman dalane Gusti Allah niku beda karo karepe awake dhewe. Mergo napa nek kita kabeh dituruti mangke jenengan dadi kemenungsan. Jadi Fir'aun mangke. Makanya Gusti Allah nggak ada cara piyambak yang dunggahno, didukno. Mari ujian iki dike ujian meneh, mriki ujian iki dike ujian meneh. Nah iku tujuannya supaya tetap eling tengene Gusti Allah. Mboten kok aku ibadah terus apik terus nglakoni apik kok tambah ujian ku tambah gede. Nah, iku ujian iman mboten. Bahkan cirine wong iman iku lak kangen musibah to, Pak. Ayo,
Ayo sapa sing paling ngaku iman saiki, Mergo rata-rata wedi musibah. Padahal cirine wong iman niku kangen musibah. Nomor loro ne menganggap ino karo dunya. Dunya iki ora penting, mung sarana tok. Padahal kabeh ya pengen sugih kabeh. Contohnya jenengan wis sulit ekonomi ya. Nah kono akhirnya ziarah nang Wali Songo bebek oleh barokah wali. Tiga isu. Padahal wali itu diarani wali perkara melarate. Nah, makanya orang gampang ziarah teng wali nya kudu ditata. Niat wasilah awasul muga-muga kita diparingi barokah, diparingi karomah kados ingkang diparingi Gusti Allah dhateng wali menika. Lah ngoten nggih. Dadi aja langsung. Jadi iku mung usaha karena tempat itu pengaruh. Di tempat donga niku pengaruh. Contohnya ngaten iki nek bangunan iki dibangun pemerintah cara duit apa politik atau apa kadang ya gak iso ge donga ya wabot. Ya ora mandi. Apa maneh Mas? Masjid. Ya masjid ngoten iso dibangun secara alamiah, gak usah sing rumah kono apa engko apa bangunane apik, bangunane jor-joran tapi isine kosong. Makane berjalan secara alamiah. Padepokan kula niki mboten nate nyeluk tukang, Pak. Tangan kula dhewe. Iki kula iki 3 wulan ningso kayu. Tak singso dhewe. Mergo wiritan nggih putere tangan tasbih ora ngatasi. Wah, akhirnya gawe putrane sengso. Dadi wiritan gawe sengso langsung oleh kayu 10 truk Pak. Lho nggih. Mergo apa njaluk bantuan ora mungkin. Bocah-bocah situasi corona ekonomi lemah semua. Bocah iso teko melu ngaji tok niki wis alhamdulillah. Saking wis kula nderek-nderek sorone bocah ngrasakno apa susah prihatine umat iki kula ngalahi nyengso dhewe. 3 wulan ora petal blas tanpa istirahat. Kados wong kesurupan. Nah iki kula saking ati-ati kula cara pondok ya apa carane dadi padepokan nggon sing memang ning damel ndonga. Terus niki umpama kula dititipi sedekah wong. Terus kula damel rokok lak dosa wae. Iki dhuwit panas lho, dhuwit panas mboten dhuwit main tok lho bukan dhuwit togel tok lho dhuwit masjid, dhuwit sedekah jariah iku luwih panas. Iki teni kayu. Kayu niki sedekahe masyarakat. Ana pelebaran kali, pelebaran jalan, akhirnya kayune disedekahno teng kula sedaya. Niki ditutur ngetok setahun, Pak. Kayu niki. Tapi nek mboten kula dadi napa ndak lak dosa kula. Mergo niki wis dilakon atau malah beban mergo kudu jeni kantun belai dereng saged belai malah kula tinggal ngluyur terus berang-ulang 3 wulan graji kayu 3 wulan ngluyur iki berarti mari iki 3 wulan nukang iki kula isih berusaha hati aja sampai kula kelebon ngoten mawon tasih jebol kok napa malih sing ora hati-hati nek kula nukang langsung rokok to Pak Mergo kula mboten Tegal, mboten sawah. Piye? Ora Tegal, ora sawah, mikir ngene lunga terus bensin tok pira? Mobile pira? Supire pira? Lah iki nek diitung akal mboten nutup, Pak. Wong kula mau gak iso ngitung kok jenengan. Lha ora nyantol, wong kula dhewe mboten nyantol. Napa malih panjenengan. Terus nek ana wong protes jane aku ya protes. Protes awakku dhewe. Lha iki anak bojone piye? Iku niki kula ungkap ngeten iki kangge nata ati panjenengan sedaya nguatno semangat panjenengan, keimanan panjenengan. Makane gak usah sambat. Nggih, wong kitab kula ngaji kula kan kitab soro tapi gak oleh ngersul. Insyaallah saiki Gus kula wis mblenger melarat Gus, mangkan melarat terus. Jadi kalau wong niku cek rumoso melarat, mangke malah diparingi melarat. Terus nek kita kepengin sugih aja sampe rumangsa melarat. Mergo apa sugihe durung karuan melarate mesti. Hati was kepengin.
Jadi cara amal kok ngenteni sugih, kapan ngamal? Ibadah ngenteni khusuk, kapan khusuk? Kok sampai saat ini belum ada kiai sing wantun nerangno jelasno piye khusuke aku pengen lho. Jadi mau nung gitu. Cara ngaji di jero kemale, iki sepenting diwaca sak maknane. Berarti gak eling Gusti Allah, eling maknane. Lho gitu. Lah ya eling maknane. Ndak kok diprotes masalah wacane fasih karo ora fasih. Ndak kadang sing salah wong ana wong sing gak fasih dilokno, tapi dhewe sing ngelokno moh ngimami ya repot. Nah, kadang sing kathah ngoten niku yang terjadi di kampung-kampung ngoten niku. Ya mekaten nggih kula aturaken muga-muga gunanipun Fatih, dikiramanipun nyuwun agung dipun pangapunten namung kita donga sareng-sareng ya muga-mugi silaturahim kita, pertemuan kita menika dados manfaat barokah nggih. Nambahi iman takwa kita saya khususipun kangge pribadi kula. Ila hadratin Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syuhada wasallam khususan Syaikhul Qadir Jilani, wa khususan lalu Syaikhul Hasan As-Sadili, wa khususan lalu Syaikhul Satari, wa khususan lalu Syekh Sayyidul Rumi, wa khususan lalu Syaikhul Fakih Muqaddam, khususan lalu Syekh Mustafa Al-Qudri. Allah dicamil malaikatul muqarrabin Jibril Mikail Israfil Israil Nabi Khidir Nabi Nabi Wakarum marus manabi. Syaulillahi lahul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Arwahi jamaliyat bainal masyriq wal maghrib. Arwahi jamaliyat tanah jiwa khususan lalu kisah subakir, khususan lalu saya sebut kufra, khususan lalu saya mengenai bermasalah kodi, khususan lalu saya malah namanya kepada muslim Malaysia, khususan saya khususan lalu riba temuya. Arwahi jamaliyat sama khususan lalu riba sunan giri. Syaulillahi lalu al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Arwahi khususan ilarohi wa ila karamati Mbah Sunan Pocok, khususan ilarohi khususan ilarohi ya Allah arwahi ratu-ratu Mbak khususan ilarohi ratan fatah arwahi ratu-ratu matar khususan ilarohi aku tahu khususan Kakung sila kusin kakung pemanang kusin ang sutara di wajah. Arwahira troto sula arwahira troto yukja ya Allah. Arwahira jamlo kusin jika bakal desa, jika bakal agomo dusun trogo desa Dalangan kecamatan Donadan ya Allah. Sallallahu al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Allahumma masyayya li tariqah, masyayya li tasawwuf, masyayya li al-Qur'an, masyayya li sholawat. Khususnya Allahumma masyayya li tariqah qadiriyah wa nasabaniyah. Allahumma masyayya li tariqah nasabaniyah qalidiyah. Allahumma masyayya li tariqah sadiliyah. Allahumma masyayya li tariqah sadariyah. Allahumma masyayya li tariqah tijaniyah. Allahumma masyayya li tariqah samaniyah. Allahumma masyayya li tariqah alawiyah. Allahumma masyayya li tariqah akmaliyah ya Allah. Allahumma masyayya li tariqah mataburah Indonesia. Allahumma masyayya li tariqah mataburah An-Nadiyah ya Allah. Allahumma masyayya pengurus besar Nahdlatul Ulama ya Allah. Sallallahu al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Abaina wa abaikum wa atina wa ahmadu wa akhina. Wa li masyayikhina wa li mu'allimina wa li azwajina wa li awladina. Rawajanal kubur. Muslimin muslimat khususnya arwahi ahli keluarga besar obat-obatan arwahi ahli keluarga besar majelis manaqib notaati ya Allah arwahi ahli kubur fi darin Dalangan ya Allah hajatina wa hajatikum wa fil umuri dunya wal akhirah sallallahu alaihi fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين. الصلاة والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر أمتي سيدنا محمد. اللهم اغفر أمة الإسلام أهل السنة والجماعة. اللهم اغفر أمة الإسلام أهل السنة والجماعة. اللهم اغفر أمة الإسلام أهل السنة والجماعة. اللهم اغفر أمة الإسلام في البلاد الإندونيسيا. اللهم سلمنا وأهلنا وأولادنا وأخينا ومشايخنا ومعلمينا وجماعتنا يا الله khususan umat Islam في dalangan ya Allah min balai dunya min balai dunya min balai dunya wa min adzabil qabri wa adzabil akhirah wa fitnati ma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma alimna bil Qur'an wa alimna bil la ilaha illallah wa alimna bil ladunka ilman sultan nasyira subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa khidal mursalin walham al malaikatul muqarrabin rahmatika ya arhamar rahimin. Nabi anzil munzal mubarak wa dakhil munzilin. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana bidal awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa dakhil rizqin. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana bidal awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa dakhil rizqin. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana bidal awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa dakhil rizqin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al baldatana Indonesia baldatan aminatan mutmainnatan rakhiyatan waj'al subhana la ma yurdika Allah. Allahumma ij'al baldatana Indonesia baldatan aminatan mutmainnatan rakhiyatan waj'al subhana la ma yurdika Allah. Allahumma ij'al baldatana Indonesia baldatan aminatan mutmainnatan rakhiyatan waj'al subhana la ma yurdika Allah. Rabbana dhalamna anfusana wa la taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada ya Allah. Jalma menungso kang nguasai Siti Bantala kang oleh porpo asisa Gusti kang Maha Kuwasa. Sapa sing rupita miruta merga citra mring janji priyangga. Jalma menungsa kang nguasai Siti Bantala kang oleh porpo asisa Gusti kang Maha Kuwasa. Sapa sing rupita miruta merga citra mring janji priyangga. Jalma menungsa kang nguasai Siti Bantala kang oleh porpo asisa Gusti kang Maha Kuwasa. Sapa sing rupita miruta merga citra mring janji priyangga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala khairil Muhammadin nabiyyin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ikhlas, punjul nang pangapunten.
Ya punten niku wau kula ngaos pedihan insyaallah kathah bab niku nggih. Niku sing ngaji piyambak, insyaallah ketemu piyambak nggih. Monggo kula boten terangaken secara detail sedaya mergo nggih waktu dan cara ketemu mumpung ketemu kalau ambil inti-intine mawon maka insyaallah ketemu piyambak. Dikenalan ibu nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.